juego es free. Este es un juego de carreras que no lo he jugado, pero lo vamos a jugar. A ver de qué se trata. Obviamente sé que es de carreras porque hay un caso. Y pues dije, bueno, ¿por qué no lo jugamos? Le vamos a poner de color azul. Sí, color. Ahora, ¡pum! Chacalaca. ¿Por qué aparece blanco? Sí, yo pedí azul. Bueno, está bien. Lo que pegas. Este juego es muy chévere. Bien chévere, voy a acomodar esto. No, voy a perder. Exacto. Aquí se sube la velocidad. Así es como se hace. Así. Perfecto. Oh, no. Casi me estrello. Bueno, esto creo que es para pasar al otro. Ahora vamos a ver si podemos pasar. Este juego se trata. En la descripción les voy a dejar mi otro canal y la descripción. En esta descripción le voy a dejar mi canal y de qué se trata este juego y el nombre, obviamente. Ay, ya pasé uno. ¿En serio? Bueno. Les quería decir que esta semana voy a hacer vlogs. Sí, esta semana voy a hacer vlogs. Y exacto, eso les quería decir. Y nada más, vamos a pasar a todos estos. Y pues, así, dejen en los comentarios varios juegos para que yo juegue. Y obviamente, pues voy a jugar. Porque en un comentario me mandan un video para que no lo juegue, o sea, genial. Aquí, lo pasé. Genial, vamos bien. Bueno, espero que no les aburra el video. Pues vamos a pasar este capítulo, vamos a pasarlo. Oh, quinto puesto. Por Dios. No. Bueno, chicos, este ha sido el video de hoy. Espero que les haya gustado. 225 likes para más partes de esto, y espero que les haya gustado. Un abrazo muy fuerte. Recuerda suscribirse, darle like y compartir el video. Nos vemos en otro video. Chao.